Gua harus lapor ke Nyak. Nyak, ada yang ngajakin ribut noh. Apa? Orang-orang kampung udik. Permisi, Nyak. Tunggu. Anterin gue ke jembatan. Hah? Ada yang cari perkara. Gue mau hajar dia. Siap, Nyak. Nyak. Hah? Semua ikut ya. Aduh, lu masih kecil. Nungguin rumah aja. Ya, Nyak jalan dulu. Neng, neng, neng. Lu pada ya? Lu berani nantang gue? Hah? Lu kenalin nih Nyak Ipe. Kalau lu berani maju. Lu pada ya? Hasil. Hasil. Siapa, Bos? Bos besar. Bos. This is the new target. New target. Kampung Gohok. Kampung Gohok bukannya yang ada di segitiga perunggu? Iya, betul, Bos, betul. Iya kan? Tuh, tuh. Ini sih lahan basah banget buat kita. This is, yes, cetek. In 1 maand zorg je dat het allemaal afgerond is. Berat, Bos. Beres, Bos. Maar ik betaal alleen als het lukt. Als het niet lukt... Yes, Bos. 1 bulan. 1 bulan. Serem banget, Bos. Kumpeni. Ada yang di, oke, cegat, cegat, oke, oke. Ya kan menang ikan gua. Mie ayam bonbon, mie ayam. Ih, kalian minggir dong. Kan Bonbon mau lewat, mau jualan. Ah, jalan Bonbon. Iya kan? Iya. Ih, kalian nggak boleh ngomong gitu. Nggak bener tuh. Itu fitnah namanya. Masa mie ayam Bonbon dibilang sih? Mie ayam Bonbon. Mie ayam Bonbon. Mie ayam Bonbon. Lu pada gangguin si Bonbon, gua gibong lu semua. Berani lu, ame Cimot bin Husen, hah? Mau lu? Hihi, jago lo Cimot. Tapi Bon, lu kudu buktiin ke gua kalau mie ayam lu itu nggak ame kayak yang dibilang tuh bocah-bocah. Tapi kan selama ini Cimot sama keluarga Cimot langganannya mie ayam Bonbon. Ya itu kan kemarin-kemarin. Mungkin aja sekarang rasanya beda. Iya ya. Ya udah, Cimot, tunggu bentar ya. Bonbon bikinin mie ayam yang spesial. Thank you. Hari lu cari jodoh, jangan asal-asalan. Nih, kudu pakai otak. Mesti banyak yang lu perhatiin buat kriterianya. Ini buat masa depan lu juga. Ya elahnya, nyantai aja kenapa sih, Nya? Nyantai-nyantai. Bagaimana gue bisa nyantai kalau lu masih deket aja masih Ucup dari kampung sebelah itu? Kan cuma temen doang, Nya. Iya, mula-mula temen, lame-lame demen. Lu dengerin ya, Nya kagak redo kalau lu masih jadian aja sama si Ucup itu. Lu sama cucu gua mau dikasih makan apa? Kalau lu masih deket aja sama si Ucup, gua jodohin lu sama anak temen gue, si Sobirin dari kampung Demplon. Ya elahnya, ini kan bukan zamannya Siti Nurbaya, malu ah sama Siti Nurhaliza. Lu kalau diajak ngomong sama orang tua nyaut melulu. Lagian apa hubungannya Siti Nurbaya sama Siti Nurhaliza? Hei, dengerin. Lihat sini semuanya matanya. Gua kasih tahu ya, gua kasih tahu nih. Udah mending kampung kalian ini ada yang mau nawar buat dijadiin apartemen. Nah. Udah mending daripada buat dijadiin tempat pembuangan sampah. Pikir. Hei, Pak Gos. Jangan pikir orang warga kampung Gok ini bisa digoblok-goblokin ya. Hei, kita warga kampung ini udah tahu kalau di sekitar kita itu memang strategis dan menguntungkan. Ngerti nggak? Ya. Hei. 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 Telat tehonya. Emang semua. Lu tahu nggak? Gua bayar kalian pakai apa? Heh. Pakai dolar. Dolar. Pernah lihat kan duit dolar? Pernah lihat kan ini dolar Amerika? Iming-iming dolar lagi. Aku tak laporannya Ibu dulu ya. Ya. Gimana, Pak? Pakai dolar, Pak? Bang Ucup. Aduh, apa sih, Nya? Apa sih, Nya? Heh, lu ngapain kesini? Berani-beraninya lu ya. Lama-lama gue bejek-bejek lu jadi makanan kucing, mau? Ya elahnya, udah nyap-nyap aja. Pan aye kesini juga niatnya baik. Mau ngajak silaturahmi, sekalian ngajak Nya sama Muti jalan-jalan nih naik mobil baru aye. Tuh, lihatnya. Ah? Oh. Itu mobil lu. Heeh. Ya. Apa sih lu pada berisik? Jangan bercanda ngapain ya? Lu bilangin ya sama si Rojak yang punya mobil nih. Kalau dia masih ngebantuin lu buat ngebohongin gue, jangan harap nih mobil bisa pulang selamat ke garasinya. Ucup. Sekarang juga gue minta lu pergi. Pergi! Lu cari duit dulu yang banyak. Kalau lu udah kaya, baru lu datang ke sini lagi. Lu bawa tuh anak gue. Tapi penampilan lu tuh lu benahin dulu yang kampungan. Iya, Nya. Neng, maafin abang ya. Maksud abang juga cuma... Ya. Apa sih lu? Kaget-kagetin gue aja. Saya sendiri juga kaget. Ada company loh, pakai ngerayu warga kampung pindah dari kampung sini. Pakai iming-iming dolar lagi. Bahaya loh, Nyak. Yuk, buset deh. Pakai dolar. Waduh, seenak-enaknya aja dia mau ngacak-ngacak kampung kita. Dasar company. Gue mesti usir dia dari sini. Sekarang lu anterin gue ke sono. Ayo buruan, gue mau hajar. Siap, Nyak? Nih, pegang. Ayo, buruan, udah ya. Siapa sih heboh banget? Kagak tahu, Bos. Mungkin ketua kampung sini kali. Wah, gede banget. Kayak macan. Mana kumpeninya mana? Iya, ini yang dibilang company. Ini mah cecerenya company. Gua kirain rombongan company datang ke sini. Sekarang gua tanya sama lu. Lu ngapain mau ke sini? Santai, santai. Lu mau ngusir gue dari kampung gua sendiri? Hah? Pergi lu. Pergi. Santai, santai, santai. Ngocol lu ya, nyuruh gue santai. Lu tuh ya, sebagai warga Indonesia, nggak ada nyalinya lu, nggak ada harga dirinya lo. Pakai ngiming-ngimingin dolar. Gua tanya, dolar sekarang berapa? Hah? Sedolar itu dapat 3 karung jengkol ya? Hah? Sedolar dapat 3 karung jengkol? Masa sih? Mau 3 karung jengkol kek, mau 10 karung jengkol, gue sampai mati nggak akan ninggalin kampung ini. Ini tempat kelahiran gue tahu, dan ini tempat gue hidup. Gue minta lu pergi. Gue minta lu pergi. Buset. Nyak lu kayak Wonder Woman. Mantap banget. Weh! Ucap! Minggir lu. Lu tuh ya, lu pergi dari sini nggak? Jangan deket-deketin anak gue, tahu? Gue nggak sudi punya menantu pengangguran. Pergi! Gue bilang pergi, pergi. Iya, gua bilang ini mau pergi. Cepetan! Pergi aja, Mak. Ya, betul. Sabar, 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 sabar. Lu maunya deket cowok lu aja, ya? Tungguin sini. Balik lagi, balik lagi. Gue tuh nggak sudi ngeliat muka lu, tahu? Hah? Sekarang gue minta lu pergi dari sini. Cabut! Enggak, gue nggak sudi kamu gitu. Gue kasih jurus lu ya, biar lu. Bos, kepala boleh panas tapi hati mesti tetap dingin, bos. Sik, bos. Gak lucu. Pokoknya kita nggak boleh bikin bos besar kecewa lagi. Tapi gimana caranya coba? Pikir. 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 Lo. Enggak, bos. Maksudnya begini, bos. Kita sewa orang buat kerusuhan di Kampung Gohok. Nanti kan kalau ada apa-apa di Kampung Gohok, orang-orang itu nggak tahu kalau sebenarnya kita adalah biang keroknya. Gimana, bos? Ah, saya tahu, bos. Saya kenal preman-preman nomor 1 yang saya yakin, bos, bisa membereskan itu kampung, bos. Mantap. Gitu dong jadi anak buah. Ngasih ide yang oke buat bosnya. Sekarang tugas lo, cari tuh preman, acak-acak itu tempat. Capcus! Sekarang, bos. Besok. Sekarang! Loh. Emangnya lo tahu alamatnya? Aduh! Excuse me. Mau kemana lu? Mau ke masjidnya, mau ngaji. Lu ya, setahu gue jadwal lu tuh Senin, Rebo, ame Jumat. Nah sekarang kan Sabtu. Nyak tahu nih, lu mau pacaran masih Ucup kan? Ya ampun, Nyak. Bukannya seneng lihat anaknya rajin ibadah, malah nuduh yang kagak-kagak. Nyak kan udah tua nih. Mendingan nambah-nambahin pahala buat bekal di akhirat kan lumayan, ya kan? Ah, elu kalau orang tua ngomong ngeles aja. Ya udah pergi sono. Jangan malam-malam lu. Kemalaman gua nggak bukain pintu. Beresnya. Jangan khawatir. Amit ya. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati. Yeah. Neng Muti. Masya Allah, Neng. Cakep bener pakai jilbab. Kayak artis-artis di TV. Astri Po melewat. Abang bisa aja. Beneran, Neng. Neng, mendingan kita ngobrolnya di empang aja, Nyok. Di sini kan banyak yang lewat. Tergangguin lagi. Ya, yuk. Ayo. Aduh, nggak kuat ngeliat muka Neng. Oh, gombal nih. Beneran, Neng. Mana tuh Abang Amempo? Dua-duaan aja. Cebong pakai datang lagi. Cimot. Ganteng amat lu malam ini. Hah? Mau kemana? Ada juga Abang Amempo mau kemana? Lah, kita pan urusan anak gede. Mau acara Karang Taruna. Mau ke empang ya? Ya ampun, mesra amat. Mot, namanya juga usaha. Usaha, ya. Usaha. Apaan? Gatel tangan lu. Usaha. Usaha. Nih ada nih. Jajan ya, yang banyak di RT sono tuh. Enak jajanannya, jauh-jauh. Ya. Pantesan aja nya kagak redo kalau pacaran sama empo gue. Sekelicinya aja cuma sebegini. Elah. Mot. Anak kecil nggak boleh jajan banyak-banyak. Ntar gumo lu. Aktif Ica. Kurang ini. Kurang? Elah. Udah nih. Abang lagi ada. Nah, nih ya. Cukup segitu mah. Masih kurang. Lu pikir badan lu doang gede. Jajan lu juga gede. Lumayan buat beli mie ayam bonbon. Bagi 2.000? Enggak. Enak. Nggak apa-apa, lagi ada duit. Maafin ya, Bang. Nggak apa-apa. Pada kemana sih tuh anak-anak? Di masjid kok betah banget sih. Assalamualaikum, Nya. Waalaikumsalam. Mot, empok lu mana? Lagi pacaran sama buluk di empang. Apa? Ya, keceplosan. Si Muti pacaran sama buluk di empang. Iya. Itu anak cengar-cengir lagi. Muti ini keterlaluan. Ya, Bang. Ayah sih sekarang terserah sama Abang aja. Kalau emang Abang masih mau memperjuangkan hubungan kita, ya ayah syukur. Lah, Neng bukan begitu. Abang mah udah cinta banget sama Neng. Pan Neng tahu sendiri. Yang jadi halangan dari hubungan kita tuh cuma satu. Nyanya Neng doang. Punya nya jawara kampung Gohok. Kalau udah nyap-nyap, serem bener, Neng. Bulu kuduk sampai merinding. Bang, nih Bang ya, ada lagi yang lebih nyeremin daripada Nya Aye, Bang. Namanya Mpok Sun, Bang. Nah, Nya Aye tuh, Bang, dulu sama Mpok Sun tuh sahabatan. Tapi sekarang udah kagak, soalnya beda prinsip. Nah, Mpok Sun tuh ya, sekarang di penjara, Bang. Buset, sampai masuk penjara? Gua pikir cuma Nyak lu doang yang paling serem. Ternyata ada lagi yang lebih serem. Gua rasa ratunya setan kali itu orang ya. Tapi ceritanya gimana bisa sampai masuk penjara? Aduh, Bang, udah ah. Nggak usah ngomongin Mpok Sun sama Nya Aye. Sekarang kita balik ngomongin kita aja ya, Bang. Iya. Abang hampir lupa kalau tujuan kita di mari kan pacaran ya. Ini, aduh, Neng tangannya lucu amat sih. Neng, ya sebenarnya tuh Abang tuh udah cinta banget sama Neng. Cinta banget, beneran. Hati abang nih udah nggak mungkin pindah ke lain hati. Iya, istilah kate, hati abang udah mentok. Apa? Heh, kalau udah mentok putar balik. Gue tanya sama lu ya, nyawa lu ada berapa? Hah? Berani-beraninya bawa anak perawan gua kemari, gua gibeng lewat. Jangan, ya ampun, ya ampun. Ampun, ampun. Baru mau ngajarin ngaji. Apa ya, ngajarin ngaji di empang? Lu lagi nih, Ini yang lu bilang ibadah, ibadah di depan ngempang. Nya, sakitnya, malu diliatin orangnya. Heh, yang malu tuh gue atas kelakuan lu. Orang-orang tuh pacaran di emol, bukannya di ngempang. Lagian lu punya pacar ucup, gua kagak sudi. Lu jadian sama dia. Sabar apa? Pulang. Gua kagak sudi. Tapi ayah sudinya. Gua kagak sudi. Pulang. Pulang. Neng Muti, hati-hati ya Neng. Elah, tuh orang tahu aja kalau orang lagi pacaran di sini. Permisi, Bang, Mas, saya numpang lewat. Hei, tukang becak. Mulai saat ini, gue yang nguasain wilayah sini. Lu mau hidup dengan enak di sini, lu harus seteran sama gue. Tapi, Bang, Mas. Tapi. Kalau gue udah bilang begitu, ya begitu. Ngerti lu, cungkring? Ngapain lu cengengesan? Hah? Habisin aja, Bang. Bang. Kalian tuh jangan sembarangan di kampung orang. Ini itu tanah kelahiran saya, di mana orang bebas melangkah. Ngerti lah? Dan orang-orang kayak kalian ini yang nggak bisa dibiarkan bertindak semena-mena. Alah, kagak bisa. Daerah ini milik gue sekarang. Gue beri lo cungkring. Gebuk. Loh, mau maju lagi? Berani? Ayo. Loh, aku taekwondo ya isa. Silat. Hidup sarapan pagi. Kalau pagi dulu. Jadi lo berdua dihajar sama penduduk kampung Gohok? Hah? Bisa bacot gak sih kalian pilih orang? Hah? Iya bos, badannya sih memang kecil, tapi tenaganya kayak badak bos. Ini semua aja ambruk. Kalian berdua mau ngadalin gua ya? Kagak bos, sumpah. Kalau nggak percaya, buktiin aja sendiri. Ayo, kita buktiin besok. Gua nggak percaya omongan lu. Lu juga. Panjangan maaf bang. Gua habisin dia tuh. Mie ayam bonbon. Wah, bos. Coba dulu nih, bos. Mie ayam bonbon. Mie ayam. Lo berdua, bos. Yang cungkring aja tenaganya sekuat badak. Gimana yang itu, bos? Udah sama sama lu kayak ngomong sikat sono. Iya, bos. Aku preman. Stop. Mana jatah? Belum laku juga ini bang, satu pun. Kagak ada duit. Oh, banyak ngomong lu ya. Uang ah. Bentar. Si gendut juga ambruk. Satu jari, bos. Jangan-jangan bukan hanya si Ipe yang punya tenaga super. Ya haba nih. Apa itu, bos? Bahaya. Oh. Cabut. Kagak nyampe selesai nontonnya. Apaan sih anak kecil? Ikut campur aja, udah balik. Ah, Panjul. Woi! Enak aja lu main jatuhin. Ganti ini minuman gua. 1000 harganya. 1000. Gua ganti goceng. Ayo. Sakit, bos. Sakit, lu kira apa begini? Sialan, ini kamu emang kamu banget sih. Banget nih kampung, bos. Gua bilang gitu barusan. Sakit badan, bos. Sakit, bos. Oh, lihat nggak? Itu kan pemuda yang waktu itu diajar sama si Nya Ipe? Hah? Enggak. Yang gara-gara ngedeketin anak perawannya. Oh iya. Oh. Yang mana, bos? Itu. Oh. Oh itu. Iya. Oh dia tuh, bos. Apa? Nggak bikin rusuh kampung Gohok. Lu pikir nyawa gue ada berapa? Hah, kakak. Apaan sih? Cuk. Santai. Santai dong, sebentar. Nih, gini. Pokoknya gua bakal kasih lu imbalan yang setimpal. Lu mau minta apa, gua beri. Tapi kalau lu nggak mau, mereka berdua yang beri lu. Lu nggak tahu mukanya. Ya, tapi kalau gua ngelakuin itu sama aja gua khianatin pacar gue dong. Dedemenan gue gimana? Hah? Cup. Jangan dong. Dengerin ya. Kalau misalnya lu punya modal buat ngedeketin cewek lo, nyaknya juga pasti setuju sama lo. Kesempatan baik tuh nggak datang dua kali. Gua nggak akan nawarin kayak begini lagi. Masalahnya kan selama ini sama. Karena lu belangsak, alias kismin. Miskin, bos. Miskin. Belangsaknya jangan kenceng-kenceng dong. Lah, emang iya. Pikir. Pergi. Lu cari duit dulu yang banyak. Kalau lu udah kaya, baru lu datang ke sini lagi. Lu bawa tuh anak gue. Udah lagi lama mikirnya. Otaknya cetek kali, bos. Bos. Lamun. Tapi penampilan lu tuh lu benahin dulu yang kampungan. Gini deh, Cuk. Gimana kalau misalnya gua kasih lu modal buat masa depan? Gua kasih lu bemo 5. Bos. 4 tuh. Iya. Yeah. Gimana ya lu pikir? Gua kasih lu bemo 5, men. Lu bayangin, satu bemo aja sehari berapa juta ngasilinnya tuh? Bemo tuh laku. Iya. Yeah. Lu pikir dong. 5. Tapi berat banget. Yang berat tuh dia. Bos. Lama banget. Oke, kalau semangat. Semangat. Deal. Deal. Tas. Aduh, gimana caranya ya? Buset tuh kolor kinclong amat. Kolor ijo lagi. Ijo. Iya, kalau kurang sausnya nambah diri ya. Kemarin kolor hijau, sekarang pocong. Pocong. Kampung ini lama-lama jadi meresahkan ya. Iya. Tapi Bang Sugeng, ya kalau masalah kolor hijau yang kemarin mah, entu bohongan, kerjaan orang iseng aja noh. Iya, mudah-mudahan sampai geledek tuh orang. Bener nggak Mas? Kayaknya pocong beneran deh. Jangan-jangan pocong si Sapuy yang baru kemarin meninggal. Yang benar, Bang. Serem amat. Tuh, jalan-jalan. Kali ini pasti sukses. Ini minum. Semut lagi. Jangan-jangan ada yang dirampok kali ini. Tapi bukan suara setan kan? Jangan nakut-nakutin dong. Yuk, kita lihat bareng-bareng yuk. Ayo. Bareng! Ya Allah. Budek. Tungguin dong ya, tungguin ya sayang. Iya. Tolong Bang. Bang, tolong Bang, gitu Bang. Bang, tolongin Bang. Bang, tolong Bang. Bang, itu di sana tuh. Ih, Ucup ya? Bukan. Iya, Ucup nih. Loh, jadi kamu Tajuk yang selama ini jadi pocong-pocongan di kampung ini tuh kamu. Yang bikin huru hara di kampung ini kamu. Wah, dasar kamu tuh. Bukan Bang. Gua cuma, tapi di situ ada yang asli, sumpah. Asli apa? Ora, percaya. Bang, beneran. Kamu. Waduh. Aduh. Iya Bang. Ampun. Diam lo ya. Mana sih lo? Hah? Kerja kayak begini aja lu kagak becus. Kalau misalnya begini, mendingan lu sekarang pulang kampung. Cari cewek lain buat lu kawinin. Lu nggak bisa dapetin si Muti. Ya ampun Bang, jangan ngomong gitu apa Bang. Tolong Bang, kasih Ayah kesempatan sekali lagi Bang. Ayah janji Bang, Ayah nggak akan gagal. Beneran Bang. Lu cuman manis di mulut doang. 2 kali coba, 2 kali gagal. Udah, lu kan selalu, lu habisin waktu gua doang lu. Lu pergi deh. Pergi. Bang. Ya ampun Bang, jangan gitu apa Bang. Bang, kasih Ayah kesempatan sekali lagi Bang. Ayah janji Bang, nggak akan gagal Bang. Karena cuma ini Bang, kesempatan Ayah supaya bisa ngedapetin Muti Bang. Makanya lu pikirin, gimana caranya kita ngalahin kampung bohong. Gimana ya? Bang! Ada istilah, kalau kita mau ngebasmi lebah, kita mesti serang sarangnya Bang. Jadi kalau kita mau ngalahin kampung Gohok, kita mesti ngalahin orang yang berkuasa di sana. Dan orang yang berkuasa di sana adalah Nah itu Bang. Kalau itu gua juga tahu jawabannya. Pertanyaannya sekarang gimana caranya kita ngalahin si Nyak Ipe? Ada lagi yang lebih nyeremin daripada Nyak Ae Bang. Namanya Mpok Sun Bang. Nah, Nyak Ae tuh Bang dulu sama Mpok Sun tuh sahabatan. Tapi sekarang udah kagak, soalnya beda prinsip. Nah, Mpok Sun tuh ya sekarang di penjara Bang. Ayah tahu Bang, ayah tahu. Aduh, ngagetin aja lo. Iya. Aye tahu, Bang, beneran. Waktu itu Muti pernah bilang sama Aye, Bang. Kalau dulu nih Nyak Ipe pernah punya musuh atau lawan yang tidak tertandingi, Bang. Itu namanya kalau nggak salah Empok Sun. Iya, Empok Sun. Tapi sayangnya dia lagi di penjara, Bang. Yakin lo? Iya. Ini, Bang, ya, kalau menurut saya nih, kalau misalnya Mpok Sun kita keluarin dari penjara, terus kita bujuk dia supaya dia bantuin kita untuk ngalahin si Nyak Ipe, itu baru mantep, Bang. Gimana, Bang? Hah? Gimana? Gitu dong pintar. Nah, kan? Yaudah, sekarang kita berangkat, kita cari yang namanya Mpok Ipe. Mpok Sun. Mpok Sun. Nya, tuh Bang Sugeng datang sama adenya. Katanya si Sukma udah waktunya dikasih obat kuat. Ya sabar, ini Nyak lagi siapin. Nya, ini apaan sih, Nya? Kok baunya beda dari biasanya, Nya? Ini emang bukan obat kuat kayak biasanya. Ini obat penangkal. Obat penangkal? Buat apaan? Kan kita kagak butuh obat penangkalnya. Ini Nyak bikin buat jaga-jaga. Siapa tahu suatu saat dibutuhin. Yang kayak babe lu dulu. Nyak udah siapin obat penangkal sebelum babe lu meninggal. Tapi sayangnya babe lu udah meninggal duluan. Telat. Nyak, sebenarnya si babe meninggalnya kenapa sih, Nyak? Kok Nyak kagak pernah cerita ke Muti tentang penyakitnya babe? Ya udah, ceritanya ntar aja ya. Gak enak tuh si Sukma nungguin lama di depan ya. Sukma, lo minum, habisin. Semuanya, Nyak? Ya habisin. Klek, klek. Nah, ya dah. Nggak enak. Nah, kalau udah gini saya tenang. Kamu nggak usah khawatir. Anakmu tuh bakalan kuat dan tidaknya. Karena minum obat ramuan dari Nyak Ipe. Yalah, percaya kowe. Nah, saya jamin anakmu bakalan kuat. Pasti, persis kayak orang kampung sini. Yalah, Nyak Ipe. Lu lihat no. No, anak gue no. Kuat kan? No, lihat, no, lihat. Lihat anaknya. Tuh. Entar anak lu juga bisa sekuat dia. Tapi kalau lu tanya kenapa gue ngelakuin ini, bukan berarti nggak ada alasannya. Alasannya, Nyak ngelakuin ini, Nyak ngelindungin warga kampung di sini. Supaya enggak diambil nih tanah-tanah sama orang-orang pengusaha. Lu tahu, Pan, kampung kita ini termasuk di dalam segitiga perunggu. Makanya tuh semua pengusaha ya pada berusaha berlomba-lomba buat ngerebut kampung ini. Pengen dijadiin rumah-rumah gedong. Karena dari dulu nih kita semua nggak ada yang mau keluar dari kampung sini. Makanya tuh pengusaha-pengusaha menghalalkan segala macam cara. Sampai-sampai sahabat gue sendiri, si Sun, dia ngehianatin gue demi pengusaha itu. Coba, keterlaluan nggak tuh? Sen, gue jamin ini pasti berhasil. Coba. Dulu si Sun itu temen deket gue. Gue, dia, sama cowoknya yang dia suka, sama-sama nyiptain obat kuat ini. Semata-mata buat melindungi diri dari mereka-mereka yang mau nyelakain kampung kita. Tapi, karena kemampuan kita bertiga diketahui oleh para pengusaha itu, pengusaha-pengusaha itu nyoba ngebujuk si Sun untuk berpihak pada mereka dengan imbalan duit. Oh, ini ya? Terima kasih ya. Sayangnya, si Sun tergoda Dan dia juga hampir ngejual obat kuat yang kita ciptain untuk kekuatan mereka ngelawan kampung kita. Dengar dulu penjelasan saya. Saya melakukan ini semua demi kepentingan kita bersama. Apa lo kata? Demi kepentingan kita bersama. Dengan lo ngejual obat kuat ini, iya. Itu sama aja lo udah mau jual kampung kita, tau gak lo? Dan gue kagak bisa ngebiarin ini. Husen harus tahu ya kelakuan lo. Iya! Abis itu, berita soal Sun yang berkhianat nyebar di kampung. Sun jadi dikucilin sama warga kampung sini. Bahkan, Husen yang tadinya suka sama si Sun, akhirnya berpaling ke gue. Awas ya kalian semuanya. Suatu hari nanti, saya akan kembali lagi ke sini untuk balas dendam. Oh, pengkhianat tuh. Bawa aja, Pak. Oh, pengkhianat. Bawa, Pak. Kita lihat aja nanti. Akhirnya, buat jaga-jaga, gue suruh semua orang kampung di sini buat minum obat yang gue bikin. Termasuk ibu-ibu yang lagi hamil. Biar anak-anaknya ntar lahir dengan udah punya kekuatan kayak nyak babenya. Nggak nutup kemungkinan nih, si Sun bakalan balik ke kampung kita. Dan dia balas dendam. Oh gitu. Hah? Mas Petri? Bangun. Ih, malah tidur lagi. Tadi katanya mau dengerin. Sini aku. Ya udah, Nyak. Terima kasih loh, Nyak, atas obat ramuannya buat adik saya. Makasih, Maknya. Ayo mulai, tangi. Ayo mulai. Ayo. Muka lu kenapa? Kok sedih sih? Kagaknya. Nyak, Muti mau nanya dong, Nyak. Sebenarnya Babe itu meninggal kenapa sih, Nyak? Babe sakit apa? Sebenarnya Babe lu meninggal bukan karena sakit. Tapi Babe lu kebanyakan minum obat kuat minyak. Maksudnya supaya dia lebih kuat. Tapi ternyata efek sampingnya nggak main-main. Babe lu jadi orang super kuat. Sampai-sampai dia nggak bisa ngendaliin kekuatan dirinya sendiri. Kekuatan Babe lu berbalik menimpa dirinya sendiri. Bahkan dia juga nggak bisa ngontrol ketawanya. Bang, udah kenapa sih Bang ketawanya, Bang? Ya. Terus kenapa Muti kagak punya kekuatan apa-apanya? Padahal Nya sama Babe orang paling kuat. Terus orang-orang sekampung juga pada minum obat kuat dari Nya. Kenapa Muti kagak dikasih kenang-kenangan sama Babenya? Muti, mungkin kekuatannya sama kekuatan Babe lu nurunnya ke Cimot, bukan ke lu. Tapi lu gak boleh kecil hati. Lu harus tetap bersyukur sama Allah. Karena kekuatan otot itu gak penting. Yang penting kekuatan hati. Kita bisa kuat ngejalanin hidup ini. Walaupun gak ada babe lu. Ya. Ya. Waduh, ada AC, TV, telepon. Mantep bener, Bos. Ye. Assalamualaikum. Pok, ini aye nih Ucup. Ini bos aye nih namanya Gojali. Kita kesini berdua bermaksud untuk... Stop. Saya sudah tahu maksud kedatangan kalian ke sini. Cukup, cukup. Waduh, Simpo berarti selain kuat bisa baca pikiran orang juga. Hebat. Sudah 70 orang datang ke sini minta nomor sama saya. Tapi percuma saja. Gosip yang bilang saya bisa lihat nomor itu salah besar. Saya bukan peramal tahu. Maksud kedatangan kita berdua bukan begitu, Pok. Tapi mau bebasin Mpok dari penjara ini, gitu. Jadi kalian berdua ini mau ngebebasin saya? Heeh. Waduh. Hebat. Kalau saya mau, sudah dari dulu saya keluar dari sini. Asli bos, keras. Dia empuk ya. Keras bos, asli. Asli. Ya tapi kenapa Posun masih di sini? Karena saya suka di sini. Makan gratis, tidur gratis. Banyak dayang-dayang yang siap melayani saya. Tapi ini masalahnya gawat, Po. Ini soal musuh bebuyutannya Po Sun. Nyak Ipe. Aduh, aduh. Nama itu di depan saya. Maaf, bercanda, Po. Maaf. Justru saya kesini mau ngajakin kerjasama, Po. Gimana kalau kita kerjasama ngejatuhin Nyak Ipe? Kalau mau ngomongin soal itu, bukan di sini tempatnya. Di mana? Untuk semua hal segala cara. Sana makhluk neraka, penyebar fitnah penguasa dusta. Hey, hey, segala cara. Oh, makhluk neraka. Yeah, penguasa dusta dari neraka. Emang rencana kalian apa? Jadi gini, Po. Sebenarnya kita ini punya misi, Po. Misi ngusir warga kampung Gohok supaya tanah mereka bisa dijual ke kontraktor lalu dibangun gedung-gedung bertingkat, Po. Iya. Tapi permasalahannya warga kampung Gohok itu susah, Po, diusirnya. Selama pemimpin mereka masih Jangan sebut nama itu. Kalian maunya apa? Kalian mau saya lawan Ipe? Iya, Po. Karena cuma Empok doang yang jadi lawan tandingannya. Melawannya. Jangan sebut nama itu lagi. Gimana sih ini orang? Dia boleh nyebut namanya, gua enggak. Kalau soal IP kecil. Tapi masalahnya pengikutnya itu sekampung. Mereka semua kuat karena minum obat kuat IP. Obat kuat? Ah, kenapa nggak Posun bikin ramuan obat kuat? Terus nanti kalau ramuannya udah jadi, kita minum nih rame-rame, ya kan? Nah, nanti kan udah kuat tuh. Kita baru serang warga kampung Gohok. Pasti menang. Gitu dong, pinter. Gimana, Pok? Bikin. Maksud kamu, saya bikin ramuan obat kuat? Iya. Masalahnya, saya sudah lupa bahan-bahan ramuan itu. Lagian saya dulu bagian ngaduk-ngaduk, saya nyampur-nyampur gitu. Lah yang tahu persis itu ya si Ipe. Ah, jadi Empok gak bisa bikin? Kirain dari tadi minta ini, minta itu. Kirain ahlinya. Pok, bilang aja Empok itu nggak berani kalau harus berhadapan dengan sinya. Apa kamu bilang? Saya nggak berani lawan Ipe. Bercanda. Maaf. Bercanda. Maaf. Bercanda. Kalau kamu mau, kalian colong aja obat kuat si Ipe itu. Terus kita minum bareng-bareng, jadi kan kita kuat. Terus kita serang kampung itu. Tapi ingat, Ipe tetap jatah saya. Terus yang nyolong siapa dong? Hah? Siapa? Ya lu! Ya lu! Ya lu! Pakai nanya. Pakai nanya. Pakai nanya. Iya. Rese banget dah. Kerjaan begini dikasih gua. Kalau Muti tahu nih, bisa-bisa gua dibungkus jadi roti. Bos apaan tuh kayak gitu? Tapi kayaknya ini nih ruang kerjanya Nyai Ipe nih. Mantep dah. Waduh, ada orang. Gak bisa tidur dari malam. Mana sih lo Bang Ucup? Kenapa kagak berani nemuin Muti? Apa gara-gara udah ketahuan sama warga yang jadi kolor hijau sama pocong-pocongan itu abang? Kalau aja bang sekarang abang ada di depan Muti, Muti benar-benar menghargain itu bang. Dan saat itu juga Muti bakalan panggil Nyak sama Cimot buat becek-becek abang, buat kremes-kremesin abang, biarin dia tuh jadi pepesikan. Untung aja. Aduh. Berabe kalau ketahuan. Ngomong-ngomong di mana ya obatnya? Kayaknya entu tuh. Ini nih gua rasanya. Apa sih lu Muti? Gegaokan aja berisik tau. Nya, obat kuatnya yang 20 botol itu dimaling orang, Nya. Apa? Kenapa lari-larian tuh anak? Tahu tuh. Sikat, Pak! Maju! Ih, kok pada datang lagi sih? Lu semua tuh ya udah kagak boleh datang kemari. Gue bilangin sama Nyak Ipe pada bonyok lu semua ya. Hei, jangan pernah sebut nama itu di depan saya. Lu kenapa teriak-teriak di sini? Gue kagak kenal sama lu. Dia ini musuh bebuyutannya jagoan kampung lo. Jangan macam-macam lo. Dia mau macam-macam di kampung kita. Minta diusir sama kekerasan kali ini orang. Pok, kita mundur aja. Biar anak-anak yang beresin. Ayo, Pok, mundur dulu. Sikat! Oke. Kawan. Ya, ya. Biar urusan aneh bos yang ngendut, bos. Sikat yang ngendut. Lah cemen lo, gue kagak bisa. Aduh, sakit bos, bos, bos. Orang lo keroyokan lo, lepasin dong, woi. Lepasin dong, keroyokan berarti. Woi. Buka. Lo berani sama gue? Ini apa nih? Tangan. Ini apa? Tangan. Lepas. Wah. Begini nih, gue harus lapor ke Nyak. Ayo. Pok. Pok. Biar. Jom, ayo. Iya lo. Ayo. Mas. Pinggir. Mas. Ayo semua ikut. Lu tenang aja Muti. Ntar Nyak lu kenalin sama tetangga sebelah namanya Harja. Elah, Harja doang mah sama aja buluk. Nyak, Nyak. Apa sih lu berisik amat? Itu Nyak, Gozali ame rombongannya balik lagi. Apa? Gozali sama rombongannya balik lagi. Waduh, gak ada kapok-kapoknya tuh orang. Gua udah hajar juga. Iya Nyak, mereka pada nyerang kampung kita. Tadi sih ada di lapangan, tapi sekarang Cimot kagak tahu dah ada di mana. Mereka kuat-kuatnya, sakti-sakti. Nyak. Jangan-jangan mereka yang nyolong obat kuatnya. Bisa jadi. Ini tanggal mainnya. Lu liatin. Gua samperin, gua beri dia. Ya, lu tungguin di rumah berdua ya. Gua pergi. Iya, Nyak. Bagus. Pak, lu jangan kecem-kecem tak? Gua bilangin ya. Gua kan udah sering datang ke sini buat meringatin lo sama warga kampung sini supaya pergi dari sini. Gak pada nurut sih. Makanya gua pakai cara kekerasan. Ngerti nggak lo? Tapi kenapa? Kok yang kena getahnya malah keluarga saya? Karena lo termasuk warga kampung sini. Banget sih. Lo sekarang pilih. Lo pergi atau lo sama keluarga lo? Dengerin nih. Saya dengan tegas tidak akan pindah dari tempat ini. Saya tetap bertahan. Nih. Oh, jawaban yang salah. Cari mati. Pok, dimulai dari yang cewek deh. Diam! Ipe, lu Sun, ngapain lu kesini? Hah? Apa kabar kawan lama? Lu masih nganggap gua kawan? Kasian deh lu nggak punya temen. Gampang soal temen nih, sorry ya. Nih lihat, semua ini nggak usah dicari, mereka sendiri yang mencari saya. Mereka-mereka ini mau berteman sama lu karena mereka itu punya misi. Nanti kalau misi mereka berhasil juga lu ditendang, tahu? Tenang Sun, lu masih punya sahabat yang baik kayak gue. Gue nggak akan ngebiarin mereka ngedapetin apa yang mereka mau. Biar lu sama mereka masuk penjara terus. Kurang ajar! Enggak, Muti, gue heran. Ternyata lu punya kekuatan juga. Nya, ae kagak peduli ae punya kekuatan apa kagak. Kan Nya sendiri yang bilang kae, kekuatan fisik tuh kagak penting, yang penting kekuatan hati kan Nya. Sekarang udah saatnya kita nguatin hati kita buat nyelamatin semuanya. Lo pada mau apa sih? Hah? Mau gua kan udah jelas. Gua mau lo sama semua warga kampung sini pergi dari sini. Ini udah jadi wilayah kekuasaan gue. Kalau maunya saya, serahkan semua ramuan obat kuat itu. Jangan sampai ada sisa. Ya udah, lo bisa dapetin itu semua. Stop! Sini dong! Lo awasin ya. Jangan sampai mereka macam-macam lagi. Bang Ucup. Ono! Neng. Neng, Muti dengerin dulu apa, Neng? Penjelasan abang, Neng. Sebenarnya kejadiannya gini, Neng. Abang tuh hilaf. Abang tuh tergoda sama rayuan mereka. Katanya mereka mau ngasih abang 5 bemo. Gimana nggak tergoda? Itu kan lumayan buat modal kerja. Lagi pula abang lakuin itu buat ngedapetin hatinya lu, Neng. Dengan abang ngejual kampung ini ke mereka gitu, Bang. Selamat ya, Bang. Gara-gara abang mereka dapetin apa yang mereka mau. Ya ampun, Neng. Maafin abang apa, Neng? Abang nyesel banget bang ngelakuin itu. Udah bang, udah ya. Abang kagak usah deket-deket sama Muti. Abang jauh-jauh sana. Abang pikirin apa kesalahan abang. Abang bantuin ya, Neng. Kagak. Lu di sana. Makanya coba pada nurut. Nggak akan begini ceritanya ya nggak? Ah, belagu sih lo. Nggak nurut. Ngapain lihat-lihat? Bagi dong, tuh kan banyak. Siapa mau bagi? Ya, ini pelit banget. Udah ah. Ini. Sekarang gue berasa kuat kayak Samson. Baim. Ada yang berani lawan gue lo semua? Ayo maju, gue kepret mati. Ayo, mau ngomong apa lo? Mau ngelawan gue? Pergi lo pade, pergi. Mau kepret, hah? Tunggu, gue keberatan. Lu mau berkhianat sama gue lo? Walaupun gue bukan warga kampung Gohok, tapi gue tahu betul perasaan mereka. Rasa kekeluargaan yang telah mereka bangun sejak mereka lahir di tanah ini. Masa kalian mau ngambil tanah ini begitu aja? Hah? Dan gue berdiri di sini untuk ikut mempertahankan tanah ini dari tangan-tangan busuk seperti kalian. Banyak ngomong lu, Cuk. Bos, sikat, bos. Sikat. Tenaga gue mana nih? Serbu! Mana kekuatan lu, ah? Kok hilang kekuatanku? Kekuatan lu mana? Kekuatan lu mana? Nih lu lihat nih kekuatan gua nih. Dari sini ya. Ntar dulu, yang nyak heran itu orang tadi kenapa jadi nggak punya kekuatan? Padahal kan dia udah minum obat kuat. Ini semua gara-gara Bang Ucupnya. Ini obat kuat juga ya, Nek? Bukan, itu obat penawar dari obat kuat. Awas, jangan pegang-pegang ah. Bang Ucup udah nuker obat kuatnya jadi obat penawar. Hah? Gara-gara Ucup? Waduh, Ucup. Ternyata lu pinter ya. Kemarin-kemarin lu... Karena lu udah mau jual tanah ini ke orang lain. Hah? Lu nih pinter-pinter. Nih, udah. Kan yang penting Bang Ucup udah nyelamatin kitanya. Ya, Muti. Kalau itu mah gue juga tahu. Kalau nggak gara-gara Ucup gue udah mati. Ini warga sini semua udah mati. Bonyok udahnya. Makasih ya, Cup. Iya, Nyak, sama-sama. Ayah juga mau minta maaf nih. Karena udah ngerepotin Nyak, ngerepotin warga kampung. Pokoknya sebagai penembus rasa kesalahan Ayah, Ayah rela nih, Nyak. Dihukum apa aja. Apa aja, Ayah rela. Beneran, Nyak. Hah? Ente rela dihukum? Bener nih? Bener. Lu rela dihukum? Rela. Ah, kalau gitu gimana kalau hukumannya lu jadi asisten gue buat nyiapin obat-obatan? Bagaimana? Apa? Kerja? Ha-ah. Amannya? Ha-ah. Di rumah Muti juga dong. Iya. Udah cepetan, gak usah bertele-tele, lu jawab sekarang. Gua hitung sampai 3 nih. 1, 2, 3. Nyak, mau. Mau. Telat. Ini telat. Mau. Telat. Mendingan lu pulang kampung. Saudara-saudara, sekarang kita tetap tinggal di kampung Gohok.